Mengapa musti nona tutup telepon? Beta pilih sakit karena rindu daripada diam dibunuh rindu. Cinta yang beta simpang ale lapas macam seng ada rasa bersalah. Tapi bet sengaja bilang par orang katong pun kabar baik. Beta setia ale selingkuh, beta serius ale biasa. Cukup jua nona, perahu cinta terombang ambing. Beta berkorban cuma sendiri, tapi dusta manis nona pun bibir. Beta di maluka berulang kali. Betanya kabar parale, mengapa musti nona tutup telepon? Beta pilih sakit karena rindu daripada diam dibunuh rindu. Cinta yang beta simpang ale lapas macam seng ada rasa bersalah. Tapi bet sengaja bilang par orang katong pun kabar baik. Beta setia ale selingkuh, beta serius ale biasa. Cukup jua nona, perahu cinta terombang ambing. Beta berkorban cuma sendiri, tapi dusta manis nona pun bibir. Beta di maluka berulang kali. Cukup jua nona, beta belajar kuat di sisa luka yang masih berdarah. Cinta yang beta simpang ale lapas macam seng ada rasa bersalah. Tapi bet sengaja bilang par orang katong pun kabar baik. Beta setia ale selingkuh, beta serius ale biasa. Cukup jua nona, perahu cinta terombang ambing. Beta berkorban cuma sendiri, tapi dusta manis nona pun bibir. Beta di maluka berulang kali. Beta setia ale selingkuh, beta serius ale biasa. Cukup jua nona, perahu cinta terombang ambing. Beta berkorban cuma sendiri, tapi dusta manis nona pun bibir. Beta di maluka berulang kali. Cukup jua nona, beta berkorban cuma sendiri, tapi dusta manis nona pun bibir. Beta di maluka berulang kali. Cukup jua nona, perahu cinta terombang ambing. Beta berkorban cuma sendiri,